Сотору күһүҥҥү булт сүпсүлгэнэ үүнүө, куска уонна мас көтөрүгэр булт саҕаланара ыйтан аҕыйах кэм хаалла. Онон билигин ый инниттэн көҥүлү биэрии тэрээһинэ ыытыллар. Дьокуускайга көҥүлү 202 микрорайоҥҥа баар айылҕа харыстабылын кэмитиэтиттэн кэлэн ылыахха сөп. Мирнэй улууһуттан сылдьар Андриан Николаев бултуурун туохтааҕар да ордорор. Булт бары көрүҥэр кыралаан сылдьабын диэн этэр. Сотору эмиэ саа-саадах тутуурдаах тыаҕа тахсарга бэлэмнэнэр. Сурокай буоллаҕынан туспа төлүүгүн госпошлинаттан. Холобура, икки суроктаах иһиргэ буоллаа, сезон буоллаҕынан эбээт ынтах туспа, манна туспа ылаҕын. Куска уонна мас көтөрүгэр сүрүн болдьох атырдьах ыйын 19-уттан саҕаланар уонна алтынньы сүүрбэтигэр диэри салҕанар. Онтон 15 чыһылаттан бары улуустарга чөкчөҥөөнү, барааҕы, үгүрүө бииһин ууһун бултуохха сөп. Быйыл улахан уларыйыы киирбэтэ эрээри, чуолаан үс улууска Аммаҕа, Горнайга уонна Хаҥаласка мас көтөрүгэр уонна туйахтаах кыылы бултааһыҥҥа болдьох кылгаан биэрдэ. Туйахтаах кыылга сүрүн болдьох алтынньы маныгы күнүттэн үүнэр. Ото бу кылгатыылар буоллаҕына бэйэлэрэ, улуустар бэйэлэрэ туруорсаннар, охот советтарыгар дьүүллэһэннэр, научнай рекомендацияны институттартан ыланнар, кыылбыт-сүөлбүт аҕыйаан иһэринэн сибээстээн диэн харыстыыр уонна онтон кэнники өттүгэр эмиэ туһанар туһугар. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн туйахтаах уонна адьырҕа кыыллары бултааһыҥҥа сайаапкалары хомуйуу саҕаланыаҕа. Дьокуускайга бу тэрээһин Курашов уулуссатын 46 нүөмэрдээх дьиэтигэр ыытыллыаҕа. Быйыл эмиэ ааспыт сыллар курдук кэккэ улууска тыатааҕы элбээбитэ биллэр. Онон бу сырыыга лимиити үрдэтэн, эһэни бултуурга сүүсчэкэ көҥүлү биэрэн тураллар. Бу сайын устата республика үрдүнэн барыта биэһинчэ адьырҕаны бултаатылар. Татьяна Николаева, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.